Bienvenidos otra vez, me llamo James. Aquí tenemos una oración para ver práctica en identificar 4 diferentes sonidos de la letra A. La letra A es A en inglés, pero tiene 4 diferentes sonidos, depende la situación. Entonces, la más difícil para hispanohablantes es A, no es A. Sí tenemos veces cuando la A suena A, pero suena A, as in cat, or Halloween, or after. Muchas palabras donde suena A. Entonces, ¿cómo es la A? Es casi que fuera la A, pero la lengua atrás tiene que ir para arriba. A. Y se hace la boca para los lados y se abre la boca un poco. Entonces, A no es igual que A. No es una A más fuerte. No es A, sino A. Es horriblemente difícil para ciertas personas. Pero una vez que entiendes A, vas a oír más y vas a empezar a usar. Para atinar la A, piensa en cuando los americanos digan el afirmativo yeah. ¿Quieres ir a ver pizza? Yeah. ¿Quieres tomar una cerveza? Yeah. Esa, la parte final de yeah es A. Yeah. ¿Quieres ir? Yeah. Ask. Ahí está en ask. Entonces voy a leer esto y a ver si puedes atinar dónde oíste la A. Bien. To plan my vacation, I talked to a travel agent about my passport, visa, and vaccinations. Eran varias de A. To plan my vacation, I talked to a travel agent about my passport, visa, and vaccinations. Ahí, en vaccinations. No es vaccinations, vaccinations. Vaccinations, vamos a marcar así. Y nota que la doble C es como la K y luego la S. Vaccinations. Son 2 C diferentes ahí. Vaccinations. Para empezar, plan. También, no es plan. To plan my vacation, I talked to a travel. Ahí está, travel. Horrible, el sonido horrible. No es A para nada. Travel. Agent about my passport. Ahí está en passport. Visa and vaccinations. Ok, vamos a empezar con la segunda, el segundo sonido es la A, como es el nombre de la vocal en inglés. A, B, C, D, A. Entonces, cuando oyes A. To plan my vacation, I talked to a travel agent about my passport, visa, and vaccinations. To plan my vacation. Long A. Short A, long A, marcamos con la línea. Vacation, I talked to a travel agent. Ahí se oye A. About my passport, visa, and vaccinations. There you go, vaccinations, ahí. Bien, hay veces cuando suena no A. Es como que fuera la A, pero la boca más cerrada. Y bien relajada. Es el sonido más común en inglés, porque usamos con the, THE, y también el artículo también, la letra E, se dice a teacher, a student, a video, Okay. To plan my vacation, I talked to a travel agent about my passport, visa, and vaccinations. Okay, right there. No se dice I talked to a travel agent. Se puede, pero se dice a travel agent cuando quieres poner por alguna razón más énfasis en la palabra a. Normal es a, pero se puede decir a como para reforzar la idea de que es una sola. ¿Hablaste con muchos agentes? No. I talked to a travel agent. Entonces sí es posible, pero no es común. Una vez de 50, una vez de 100 decimos a. Entonces normal es a.
I talked to a travel agent about. ¿No ves? La misma aquí es about, around, America, About my passport, visa, ahí está, otra vez. And vaccinations. And. A veces no atino cuál es la A en and porque sabemos reducir esa palabra muchas veces. Entonces ni caso le hago. Porque a veces la vocal desaparece. Pero si vamos a marcar la vocal sería a en la palabra and, como que fuera ask. Pero es de saber de que muchas veces se reduce, se pierde por completo la vocal. Pero sí le vamos a marcar a como ask. Bien. Terminamos con terminamos con con a. Solo queda la a casi como que fuera español. To plan my vacation, I talked to a travel agent about my passport, visa, and vaccinations. Ok, ahí suena a más o menos. No vayan a decir nada por la L. La L es silenciosa ahí. Entonces, no trates de meter la L. La L va a confundir a tus oyentes. Entonces, I talked to a travel agent about my passport, visa, and vaccinations. Una vez más rapidito. To plan my vacation, I talked to a travel agent about my passport, visa, and vaccinations. Gracias por su tiempo. Para más ejemplos, váyanse con www.dulang.com. Dulang es D-E-W-L-A-N-G. Nos vemos.